Wow. Batan na batin. Buka dulu. Sudah bepom. Ya, sudah bepom. Segel, ada segel di batuk ya. Jadi aku pernah mengkonsumsi madu ini di saat lagi radang, batuk, pilek, terus pernapasan gak enak. Itu benar-benar manjur banget minum madu fruba naga ini. Dia itu bisa untuk anak-anak hingga dewasa ya. Yuk kita coba langsung minum aja, karena kebetulan aku juga lagi batuk lagi sembuh dari kemarin. Nggak tahu ini kenapa aku batuk langsung sembuh. Oke, kita akan minumnya. Membantu meredakan batuk dan hidung tersumbat. Ekstra jahe merah, ekstra biji adas, ekstra kencur, peppermint oil dan juga madu. Simpan di tempat kering di bawah suhu 30 derajat Celcius dan terhindar sinar matahari langsung. Oke, aku harus minumnya berapa? Isinya 130 ml ya. Oke, kita minum aja. Kayaknya aku sama. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Enak. Kita tutup lagi, rasanya tuh enak banget, lega. Yuk langsung catat di keranjang bawah.